Amigos de YouTuber, hoy día les vengo a presentar un nuevo video, cuando salí con el video, un nuevo video, y este video va a ser de choque de dos slime, con el slime que hice, uno verde y uno morado. Aquí está junto mi hermano. Hola. Suscríbanse a su canal, que es... Aún lo tengo, pero lo voy a tener pronto. Bueno, se los dejaré en las descripciones para que vean y suscríbanse a este canal, porque vamos a subir videos muy entretenidos, que no se lo imaginen. Bueno, vamos a hacer de choque de slime. Vamos a mezclar este slime junto con ese slime. Si sale malo, no lo intenten, ¿ok? No lo intenten en casa. Y además, para ver cómo hicimos esto online, y se preguntan cómo lo hicieron, vamos a subir un video sobre el anterior video. Hicimos uno de cómo procrear esta magnificidad, cómo procreamos esto tan magnífico, y ahora en este video lo vamos a crear. Miren cuánto se estira. Esto sí es Illuminati. Bill. ¿Me entienden? Bueno, miren, se rompe y se ve como esponjoso, pero se junta. Es lo mismo si uno lo hace con este. Estíralo. Se rompe, pero se junta. Y lo bueno es que huele el slime y huele más. Ese está más sequito, no tan húmedo como este, porque este yo le eché mucha le eché mucho de esto, lente de contacto, un líquido para lentes de contacto. Eso, bueno. ¿Quieren que hagamos el choque de slime? En vez de la era de Ice Age, de la era de hielo, Ice Age de choque de slime. Chan. Empezaremos de una distancia. ¿Están preparados? ¡Ey, Rana! Rana hoy día está durmiendo, pero va a despertar. Chan. Viene el choque. ¡Oh! ¡Chocaron! Júntalo. ¿Qué pasa si lo juntamos? ¿Qué se formará? El Raúl lo está juntando ahora. ¡Júntalo! ¡Rómpelo! ¡Júntalo todo! ¡Destrucción de slime! ¡Está duro! Tranqui, si está duro, agua caliente. Entonces, porque es hecho con esto. Y esto, cuando se coloca duro, agua caliente. Entonces hay que buscar agua caliente, pero no podemos. Sí, pero eso lo hacemos cuando nuestros papás nos dejen. Miren. ¿What? A ver, toma. De ver. Mira. Miren. Esto, juntación de slime verde y morado. Pártelo, júntalo y pártelo de nuevo porque... Esperen. Y miren. Le hice esto y miren cómo se devuelve. Esperen. Miren. Y se devuelve. Wow. Pártelo. A ver, deja ver la parte de adentro.